Komunidade musulmanu iha Timor-Leste husu ba líder partidu polítiku sira labele insulta malu hasai liafuan kro'at ba malu durante atividade kampaña eleitorál. Vise-Prezidente Nasionál Islamidade Timor-Leste, Abdullah Inácio António Soares, hato'o informasaun ne'e iha selebrasaun loron boot Idul Fitri, sesta-feira loron 21 fulan Abríl tinan ne'e iha Masjid An-Nur Kampung Alor, Dili. Tuir Abdullah, partidu polítiku sira presiza tane aas, respeita dignidade umana. Líderes polítiku partidu sira, katak ita presiza tane aas, respeitu dignidade da umana, ita presiza, mezmu ke diferente partidu, diferente programa partidu, mas ita mesak maun-alin, feto ho na'an, labele lori liafuan kro'at iha momentu halo kampaña, ita bele simu malu, tantu manán, lakon, mesak ita-nian. I husi parte ami komunidade musulmanu, ami hanesan lideransa relijiaun musulmanu, ami tau nia, ami-nia esperansa boot. Ami-nia espera katak novu governu eleitu eleisaun ne'e para bele mai ho esperansa foun, espíritu foun, tane aas demokrasia. Ita hotu-hotu Estadu nia povu, ita hotu-hotu Maromak nia povu. Dinamikamente iha prátika direta polítika, assim, ha'u husu, liuhusi, ha'u hakarak husu katak ita presiza, bele ita liuhusi prátika polítika, maibé ita dixiplina loos ba ita-nia lideransa fiar-na'in, ita mós iha kultura rasik, ita presiza kaer liman malu nafatin, presiza respeitu malu. Ida mensajen. No hanesan timoroan, nia tau esperansa boot katak governasaun foun mai bele lori espíritu foun no tane aas valór demokrasia. Abdullah Inácio mós apela ba juventude Timor laran tomak atu nafatin ezerse imi-nia direitu no devér nu'udar sidadaun Timor-Leste iha loron votasaun loron 21 fulan Maiu tinan ne'e. Reportajen Celestina Falo, Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.